Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, mantein desizaun sei halo rekrutamentu ba kadetes foun iha tinan 2025. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, rekrutamentu ba kadetes foun ne'e atu kompleta ba númeru soldadu hamutuk 5000. Maibé Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Pedro Klamar Fuik dehan, rekrutamentu kadetes foun aumenta númeru militár 5000 ne'e depende ba orsamentu ne'ebé iha. Nia tuir planeamentu ne'ebé mak iha, atu rekruta tan depende haree orsamentu aprova ne'e, prevee ba rekrutamentu, se prevee naturalmente ba rekrutamentu. Se la prevee, naturalmente ke ita haree bainhira mak bele. Ha'u seidauk bele hatete ba ita to'o depois de aprovasaun. Obrigadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.